Selam. Merhabalar. Bugün Kanada'nın sokak lezzetlerini deniyoruz. Evet, birkaç tane deneyeceğiz işte. Biz evden daha yeni çıktık. Bir 5 dakika falan olmuştur herhalde. Yani Evet. yolumuzun üstünde bizim bildiğimiz. Bazısını denedik, bazısını ilk defa deneyeceğiz biz de işte. Bakalım, siz de görün. Evet. Sokak lezzetleri diyelim. Şimdi biz buranın çok ünlü bir kahve zincirinden, Tim Hortons'tan Timbits aldık. Bu nasıl bir şey yani tam olarak? Ya bu söyledikleri donut işte. Onu kendilerine göre yapmışlar işte. İsim ver. Tim Hortons olduğu için de Timbits demişler. Hı hı. Bu arada Tim Hortons'la da ilgili ben şey söyleyeyim. Normalde şimdi bu Kanada markasıymış. Sonra bunu satmışlar falan. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şu an bir o Trump'ın olaylarından sonra bir hani her yerde şey var ya işte Kanadalı ürünler, Kanadalı ürünler. Tim Hortons Kanadalı değil yani. Bunu söyleyeyim baştan. Nereli? Neyse. Ya bir yere satılmış da nereye tam olduğunu hatırlamadım ya. Nereye Evet. olduğunu. Amerika'ya satılmıştır muhtemelen zaten de. Burada çok sık var yani. Hani Tabii her ya, yerde. Starbucks'tan falan Starbucks'tan, daha aynen. ünlü. Yani kaliteli mi değil. Bana kalitesizmiş gibi geliyor ama bilmiyorum yani tabii. Çok tercih edilen bir şey. Özellikle böyle öğle aralarında ya da sabah kahvaltılarında işte kahve alıp yanına ne bileyim işte onun fırın kısmından bir şey alıyorlar. Sonra o şekilde yiyorlar yani benim gördüğüm kadarıyla. Hı hı. Bu da burada gerçekten böyle hani yerel bir tatlı gibi olmuş artık Kanadalılar için özellikle. Aynı şekilde burada uzun zamandır olan göçmenler için de. Hatta mesela Ömer'in iş yerinde dağıtılıyormuş hani mesela bazen işte çalışanlar ya da müdürleri Hı hı. falan bir şey dağıtmak istediklerinde mesela bizdeki lokma falan gibi herhalde Timbits dağıtıyorlar. Bu arada boyutları biraz normal donutlara göre daha küçük. Onu da Tabii söyleyeyim. canım. Ben de ilk ay dil kursundayken bir kere dağıtmışlardı. Ben hiç yemedim bu arada. Bizim iş yerinde verdiler ama ben yememiştim. Ben orada bir tane yedim ama tadını hiç hatırlamıyorum yani sıfır. Zaten ilk geldiğimiz zamanlardaydı. Üzerinden de bayağı bir geçti yani. Biz alıp hiç denemedik. Gösterelim istersen. Ya lokma gibi ya. Gözüküyor zaten şimdi. Bayağı lokma Bayağı gibi bir yani. çeşidi var herhalde değil mi? Hı hı. Ya Onların şey neli 5 olduğunu... çeşitli. Hı hı. Hepsinin karıştırdı. İşte sadesi var, çikolatalısı var. İşte ne bileyim üzerine şeker olan falan var. İçi dolgulu diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım. Ben çikolatalısından yemek istiyorum. Başla bakalım hadi. Ben de ne aldım bilmiyorum ama. Donut Aynen. gibi değilmiş bu arada bence. Direkt lokma. Ee, Direkt lokma yani. evet. İçi biraz keke benziyor işte. Dışında da bu limon sosuyla falan yapılan bir sos var. Yani ben çok o kadar bilmiyorum ama bilenler bilir. Şöyle bir yapısı var işte. Bir daha da Beğendin mi? yemem. Bir daha da yemem. Neden? Bence bayağı iyi ya. Kahve yanına falan çok güzel gider bence. Ben lokmayı da sevmediğim için benim çok arayacağım bir şey olmaz. Hadi çikolatalı deneyeyim de be. Sen diğerini mi dene? Önce istersen. Bir de. Hangisini yedin? Şunu yedim sade gibi. Şunu denemek istiyorum ben. Merak ettim. Şöyle. İnanılmaz yapay, inanılmaz zararlı, saçma sapan bir ürün yani. Çikolatalı bundan daha iyiydi. Bunun dışı biraz daha şekerli. Nasıl? Bunun biraz gideri var. Ama bunun içi dolguluymuş bu arada bak. Böyle Ne o Danone dolgusu? gibi bir tat geliyor. Böyle orman meyveli falan bayağı hafif bir iç dolgusu var. Hangisi ki o? Şu mu? Bu var yani. Hı hı. Aynen o. Bu da iyiymiş ama diğerleri çok. Şunu yesene ya. Hangisini? Niye sen de yememişsin ki bunu? O çok dümdüz işte. Ben onu yemek istemiyorum galiba. Bence bunun içinde bir şey vardır. Bence yok. Bu arada Ömer'le hep farklılarını yedik herhalde. Ben senin yediklerini yemedim. Şunu yemedim Hı mesela. hı. Tamam bitti Şunu da zaten. yemedim. Bitti senin. zaten. Hı hı. Bomboş bir şey. Hayır. Ben yemek istemiyorum. Sen ye. Çok kötü. Aşırı kötü bir Versene baharat var bunun içinde. Karabiber gibi bir şey var. Aşırı kötüydü o. Tuzlu olanmış bu da. Çok kötü ya. Tuzlu timit niye yaparlar ki? Ya da yaptın niye mesela karışık olan şeyin içine atıyorsun? Gerçi bize kuru pasta öyle yapıyoruz. Yani öyle yapıyoruz da. Hadi madem tuzlu bir şey yapıyorsun. Ne bileyim peynirli yap, zeytinli yap. Ya zaten ben
buradakinin ağız tadını hiç beğenmediğim için yani hiçbir üründe. Şimdi bu arada Spark Street diye bir yerdeyiz. Burası bayağı ünlü bir cadde. Yani Hı hı. hatta Ottoman en ünlü caddelerinden biri. Biraz daha böyle festivallerin yapıldığı, işte biraz daha göze estetik gelen caddelerden biri. Çiçek falan var her yerde. Eskişehir'deki Doktorlar Caddesi'ne belki bir tık yani çok şey. Onun onda bir kalabalığı. Ha, yine fena değil bu arada ama işte en azından böyle güzel oturacak yerler var. Banklar var, işte masalar falan var böyle. Bugün de hava normalde soğuktu. Çıktık biz böyle üzerinden göreceğiniz üzere. Şu an ama Güneşten çıktığı sıcak için ya. tekrar- Gölgede yine soğuk zaten. 20 Aynen. derece falan şu an. Ki zaten normal burada yani. Eylül ayında 20 derece bence normal. Bilmiyorum ama. Ya normaldir muhtemelen ama ben hani yazın çok sıcak olduğu için burada yazında şey diye düşünüyordum. Hep işte Eylül ayında da o sıcaklıklar devam eder. En azından Eylül sonunda işte Ekim ortası gibi falan hafif soğumaya başlar diye düşünüyordum. Bence sonbahar harbiden çok erken geldi. Mesela Ağustos'un sonundan Eylül 1'de mesela hani yaprakların falan biz böyle solmaya başladığını, renk değiştirmeye başladığını gördük burada. Hatta hatırlıyorsan parka gitmiştik. Hı hı. Ama bence normal ya çünkü ya burada 4 mevsim var. Hani kışı harbiden kış, sonbaharı da sonbahar. Yazı da gerçekten bazen çok sıcak yani. Hatta bayağı uyutmayacak kadar neredeyse. Baharı da çok güzel. Zaten nerede yeşil oluyor falan. Baharı çok güzel. Şimdi biz ikinci durağımıza gideceğiz. Evet. Bu Bay arada White hiç Market'e. fotoğraftaki gibi falan değil. Bak ne kadar güzel parlak parlak falan. Hiç ne şekli tutuyor ne tipi tutuyor böyle saçma sapan O bir dışındaki şey sos biraz parçalanmış çünkü. Normalde ilk yapıldığında belki öyledir ama. Ben yine böyle olduğunu düşünmüyorum. Bu arada çikolatalıyı ben beğendim. Evet. Çikolatalı kahvenin yanında güzeldi yani. Çikolatayla o içi dolgulu olan biraz güzeldi. Evet. Gerisi çöp. Lokma bile değil. Bak lokma daha güzeldir. O kadar diyorum yani. Sade lokma daha güzel gider. Sade lokma dediğin şekerli falan hani böyle yaptıkları Atıyorlar mı? direkt veriyorlar işte değil mi? Dümdüz Hmm. sade yani. Hani o çikolata bastıkları falan değil yani. Dümdüz. Türkiye'de var ya işte. Lokma Onu dağıtılır. sevmem ben ya. Bundan iyidir. Ben de aramam da. Evet, şimdi Putin'imizi yemeye geldik. Ukraynalı sözü. Kötü espri ama olsun. Neyse, şimdi Putin dediğimiz şey bu işte. Yine patates kızartması. Üzerine gravy sos. Üzerinde de cheddar peyniri. Cheddar peyniri dediğimizde şu. Beyaz cheddar'mış. Hiç güzel bir şey değil bu arada. Ben daha tadına bakmadan söyleyeyim size. Hiç güzel bir şey değil. O güzel bu arada. Tek peynir güzel zaten. Başka hiçbir şey güzel değil. Yani şimdi bakalım tadına. Yemek istemiyorum gravy sosundan. Kötü. Kötü yani. Çünkü patates yumuşamış sostan dolayı doğal olarak. Ki benim Patates zaten çorbası gibi. evet şikayetim buydu yani benim sana daha önce Putin yediğimizde. Çünkü üzerindeki sos bayağı sıcak bir sos. Yani mesela bu bildiğiniz sıcak servis edilen bir yemek yani. Ve ana yemek Evet. aynı zamanda. Ana yemek şeyinde, menüde ana yemek şeyinde geçiyor. Bence gravy sos çok kötü bir şey yani. Ya gravy sos ben Türkiye'de de yemiyordum ki mesela. KFC'de falan gravy sos veriyorlardı ama yemiyordum. Bu arada işyerlerin çok yoğun olduğu sokaklarda falan böyle öğle aralarında çalışanlar vesaire yiyebilsin diye böyle patates kızartmacılarının, putincilerin olduğu kamyonlar falan oluyor. Oradan da alabiliyorsunuz. Sadece Putin mi satıyordu peki onlar? Sadece Putin satıyordu. Hatta üzerinde şey yazıyordu. Putin is our routine gibi bir şey yazıyordu yani. Bu arada fries de satıyor ama. Hani Putin ve fries. Yani sadece bunun üzerine bir Yine şeydi. kötü işte. Bunu aslında bugün oradan almayı istemiştim ben. Ama maalesef birazcık geç kaldığımız için kapanmış. Yani şu an saat 4 bu arada. Yani 4'te kapanmış öyle söyleyeyim. Mesela Türkiye'de gece yarısına kadar falan açık oluyor ya her Ama yer. onun sebebi şöyle. Şimdi zaten burada böyle iş çıkışı gideyim de fast food arabasından bir şey yiyeyim gibi bir kültür zaten yok. Yani adam da o yüzden ki o dediğin kamyon zaten hani parlament binalarının orası Hı hı. falan hani iş yerlerinin orası. O yüzden orada o da erkenden kapatıyor gidiyor. Çünkü saat 4'ten sonra kim gelip Putin yesin adamlar yani. Öyle ya şey işte şöyle diyeyim.
öğle yemeği için olan bir şey o. Öyle diyeyim ben sana. Aynen. Ama öğle yemeği için de hiç besleyici. Ya bu arada hiç besleyici bir şey değil bu yani. Yani hem kızartma var zaten. Üzerine gravy sos var. Üzerine de peynir var. Ana yemek. Bu arada burada böyle çok lüks restoranlara falan gittiğinizde bile böyle musluk suyu istediğiniz zaman ne olarak geçiyordu bu? Ya şimdi musluk, tap water ile geçiyor. Şimdi musluk suyu deyince de hani aklımıza o klorlu şey gelmesin. Zaten burada çeşmeden içiyorsun. Hatta yine şöyle bir bilgi vereyim ben. Ömer'le gereksiz bilgiler. Yani Ne? en son su kıtlığı çekecek olan temiz su bakımından ülke Kanada. Ne biçim bir cümle oldu bu da. Yani temiz su sıkıntısı Kanada'yı çekmeyecek Kanada övmeler. yani. Ya öyle ama. Ya ben bunu daha Kanada'ya gelmeden önce biliyordum. Çünkü burada aşırı fazla şey var. Temiz su var ki normal, niye? Yani gidip de bir katlı evin boyunda kar yağarsa temiz suyun olur yani. Şey güzel bu arada. Suyun tadı güzel. Şimdi demeye çalıştığım şey. Böyle bildiğiniz yani Türkiye'de hani Kalabak su. aldığınız bir marketten aldığınız paralı bir su gibi. Cümlemi bitirmedim bu arada. Bunlar ücretsiz. Hani su isteyebiliyorsunuz yemeğin yanına. Şimdi ben istedim mesela. Ömer istemedi. Bunun hepsini yemeyi düşünmüyoruz bu arada. Bunun hepsini evet yemeyeceğiz. Biraz ayıp olacak insanlara ama. Üzgünüm Kanadalılar. Ana bir yemeğiniz sonraki- berbat. Bir sonraki yiyeceğimiz şey çok güzel. Evet. Ömer'in Kanada'ya dair en sevdiği şeylerden bir tanesi. Hatta ondan sonra da en sevdiği diğer şey gelecek. Evet. Yani ikisi arda arda gelecek gibi olacak. Benim için de öyle bu arada. Sonra zaten doyduk artık. O yüzden hatta şunu daha fazla yiyesim yok onları yiyeceğimiz için. Ben de beğenmedim. Yine çok iğrenç şekilde bir lokma daha alayım. Ama cheese güzel ya. Bak bu arada göstereyim şöyle kameraya. Hani şöyle bayağı böyle akışan bir şey yani peynir. Güzel, gayet güzel. Peynir güzel be. Haksızlık ediyorsun o kadar da. Ömer böyle bir şey içmek istemez. Sonra da her seferinde benim içtiğim şeylere sulanır. Evde de böyle. Mesela soda açıyorum kendim. İçecek misin diyorum. Hayır diyor. Sonra benim içtiğim şeyi içiyor ama. Hiç beğenmedim. Hiç. Altındakileri ayıklamak istiyorum. Yumuşamamış olanları. Ne vardı Bak, ya? başka zaman hep kendi üstüne döküyor. Geldiğinde şimdi benim üstüme döküyor. Bacağını kimse görmeyecek. Ben göreceğim. Allah'tan yemeyecektim ya. Boşa mı gitsin? Bu arada bunun kaç dolar olduğunu Gitsin. söylesene. Ya o da vallahi rezillik ya. 17 dolar falan. Timbitler kaç liraydı onu da söyle. Timbits 3 dolar 29 cent. 10 tanesi bu arada. 10'lu paketi. Timbitsimizi de yanımıza aldık bu arada. Ben evde yiyeceğim kalanını. Evet, geri geldik. Buyurun. Favorimizle. Pretzel aldık. Ama bizim bildiğimizin aksine burada pretzel çeşitleri, şekilleri farklı olabiliyor. Yani tatlıları, tuzları falan zaten var ama mesela bu şekilde lokma şeklinde olan pretzel'lar da var. Ya normalde şekli şöyle olması gerekiyor ama biz bunu daha çok sevdiğimiz için Mesela bunu böyle. aldık. Hatta bir şey diyeyim mi? Bunu bir denedik. Normal pretzel'i denemedik bile o yüzden. Bunu denediğimiz için. Normal denedim ben bir kere. Cinnamon'la almıştım. Normal boyutta. Ya ama şey o tatlı. Tuzlu Evet olarak evet. yani. Tatlı almıştım o zaman. Bu bayağı güzel bir şey. Bu içi peynir dolgulu bu arada. Çok fazla çeşidi var zaten. Parmesanlı bilmem neli falan. Bizimki normal peynir dolgulu. Dışı da susamlı. Çok feci bir şey bu ya. Hatta şöyle söyleyeyim. Biz Ömer'le ikimiz de simit çok severiz. Biz bunu ilk denediğimizde Ömer'e dedim ki simit mi bu mu? Ömer de dedi ki bu daha iyi dedi. Çünkü bu dolgulu canım. Simit dediğin dümdüz bir şey yani.
Bence müthiş bir atıştırmalık ve aynı zamanda kahvaltı alternatifi olarak bayağı iyi yani. Ya şöyle bir şey ama bundan daha güzelini yemiştik biz. Hangisi? Dışında parmesan olan işte. Bence bu en güzeliydi. Bilmiyorum ama hani böyle dışından peynir de geliyordu ya. O daha iyiydi bence. Ama bu da efsane. İşte bak mesela bunların nesi eksik? Şunun yanına çay satsana. Ama Türk çayı işte. Gitti saçma sapan. Green tea falan değil de. Puan verelim. Puan mı? 10. Bu 10. Tamam hadi hatta sırayla gidelim. Hı hı. Gerçi şu an daha bitmedi. Bir şey daha var da. Tamam. Yine de olsun konuşalım. Mesela önce Timbits. Timbits'e kaç puan veriyorsun? Timbits'in karışık haline. Ama Maksimum- bak dürüst ol yani. Tamam maksimum 6 veririm. Maksimum oluyor yani. Ya ben de 6,5-7 falan gibi düşünüyorum. Hadi 7 olsun yani. Buranın yemek kültürüne göre kıyaslarsak. Türkiye'ye göre kıyaslamıyorum zaten. Buraya göre kıyaslıyorum. Putin. Putin çok kötü. Putin ilk Pudding ben şöyle. vereyim. Putin'e ben Dur ona şöyle söyleyeyim ama. 0 da verebiliyorsun. Anladın mı? En düşüğü 0. 1 değil yani. tamam. 2 puan. Ben de işleyeceğim. Ya hatta 1 bile olabilir. Ya şimdi bir de demeyeyim hani şey değil mesela. Hiç yenmeyecek bir şey değil. Ya yerken Hatta o mesela... yüzden 3 bile diyebilirim. Neden? Çünkü mesela atıyorum çok açsın. Tamam mı? Hı hı. Yiyecek bir şey yok. Bu var yani. Gayet de Yersin. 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 Mesela şöyle olur ya bazı yemekler bazı insanların midelerini bulandırır. Mesela yerken hani çok Hı hı. kötü hissettirir mesela. Hani Putin öyle bir yemek değil bu arada. Hani yerken tadı kötü değil, kokusu kötü değil. Böyle çok mide bulandırıcı falan bir hissi tabii ki hissetmiyorsun. Zaten patates kızartması ne kadar kötü olabilir. Ama üzerine gravy sos ve onu böyle çorba haline getirmiş. Böyle aşırı sıcak zaten. Hani patates aşırı yumuşuyor falan. Biz o dokuyu hiç sevmedik yani. O yüzden hani tamamen gravy sostan bu arada bu verdiğim puan benim. Ben hala 2 veriyorum. Yani. Kötü şeylerle mesela aklıma geliyor benim de. Atıyorum mesela çok hassas olmasına rağmen mesela şuradan mumbar, midye. Mesela bana göre. Mesela midye mi Putin mi Putin. Şuradan mı Putin mi Putin. Ha bak midyenin de bu arada çok fazla delisi var. Ona bir şey demiyorum. Ben hijyenli olduğunu düşünmüyorum ve tadı da bana güzel gelmiyor. Ben midyeye bayılırım bu arada. Aşırı Biliyorum. severim. Biliyorum. Çok Çok şey. severim. Tek oturuşta 100 tane yiyen de var yani. Al. Hadi sen en alttakine. Ben bunu var ya tekrar atıyorum ağzıma bu arada hiç. Bölmeye çalışıyorum. O kadar küçük bir şey de değil bu arada. İnanılmaz. Feci bir şey. Gerçekten çok iyi. Bayağı iyi yani. Bu arada bununla alakalı küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela Türkiye'de fırına falan gidersiniz, işte poğaça alırsınız, simit alırsınız falan. Hani zaten yapılmıştır 1 saat önce, 2 saat önce, 3 saat önce. Bunlar tabii sizin siparişinize özel yapılıyor. O yüzden aşırı sıcak yiyebiliyorsunuz. Şimdi. Bu bayağı sıcak mesela şu Ama an. bu Byte'da böyle. Ha tabii diğerleri de çok taze Diğerleri de oluyor. öyle canım. Çok az yapıyorlar böyle 2-3 tane. Mesela pretzel'lar bazıları orada hazır duruyor Evet. mesela. Ama en fazla 3 tane vardır yani. Ve o da kim bilir kaç dakika yani dakika önce yapılmıştır öyle söyleyeyim yani. 10 dakika falan önce yapılmıştır. Bunlar kesilirken ben arada geğiriyor. Koyacağım onu. Bir şey gibi güldüm bir de. Ben gülürsem herkes gülür. Yapan kızlar biliyor musun? Hayır. Neyse. Şimdi sıra geldi tatlıya. Komisyoncu gibiyim. Buradan para alıyorum sen. Evet, son ürünümüz Beaver Tail. Ne olduğunu hala bilmiyoruz gerçek adına. Şöyle. Şimdi bunda da şeyi söyleyelim. Bu akçaağaç şuruplu. Hatta üzerine akçaağaç kırıntıları artık nasıl söylüyorlarsa o da var. Ama bu en güzeli değil. Onu söyleyelim. Bizim favorimiz tabii ki. Fıstıklı. Çünkü zaten fıstıklı çok bir ürün olmadığı için burada. Ama bu da bayağı iyi. Yani Ya bu benim da iyi ikinci de. favorim bu mesela. Çünkü biz triple chocolate bilmem neli falan da denedik sanki. Çok ağırdı onlar. Ya onlar mesela. çok ağır ama mesela bana sorarsan da akçaağaç şurubunun tadı da çok ağır. Yani o yüzden ben çok sevmiyorum yani. Ama Bu- tabii yemesi biraz zor. Böyle özellikle kış günlerinde falan çok güzel gidiyor bence. Sıcacık ya. Bunu alacaksın Evet. sıcak sıcak. Şu an mesela çok sıcak. Tutayım ben şöyle İstersen. ölmediğim. Hatta şöyle mesela
Elif buz pateni falan yapıyordu. Buz pateni yaptığı yerde falan satıyorlar bunu Hı hı. böyle. Hatta kanal donuyor. Kanalın üstüne bundan kuruyorlar falan. Evet. İleride yiyebiliyorsunuz. O bildiğiniz buzun üzerine yiyorsunuz Tabii, yani. tabii. O yüzden böyle özellikle benim için böyle soğuk havalarla falan biraz özdeşleşti. Bence yaz günlerinin o kadar yemesi güzel değil ama bu arada inanılmaz kuyruk olan bir yer yani. Normalde falan hatırlıyor musun kışın nasıldı yani? Biz 10-15 dakika bekliyorduk herhalde sıra. Güzel. Güzel mi? Fıstıklısı bayağı güzel bunun. Türkiye'de hangi tatla bunu anlatabilirsin mesela? Nedir bu? Ya bu şöyle aslında pişiyi düşünün. Tahin pekmezli gibi. Ha ben üstündekinden bahsetmiyorum ama. Ha, Direkt bu hamurdan ürün. bahsediyorsun. Pişiye çok benziyor evet. Bu arada hamuru şekerli değil. O yüzden zaten hiç baymıyor yani. Ben arıyla savaşırken Elif. Hatta hamurda şeker yok bence. Tuzlu bir şey baktığınız zaman. Yok hamur şekerli değil. Ya bu Tatarların yaptığı bir şey var da aslında ona benziyor da onun işte çoğu kişi bilmez o yüzden. Pişiye benziyor bence. Yani. Bu arada Ömer'in işte bunu aldık demesinin sebebi Kanada'nın en meşhur şeyi akçaağ şurubu. Zaten hani her yerde sembolünü falan görebilirsiniz. O yüzden hani bu video özel olsun. Hani Kanada'nın sokak lezzetleri falan diye özellikle akçaağ şuruplu alalım dedik. Öyle. Bu arada şu an Bayvart Market'teyiz. Şu arkamızda görebileceğiniz gibi. Buranın gezilecek yerleri arasında ilk üçe giren bir şey. Bayağı eski, tarihi bir bina. Özelliği o zaten. Yani. İçinde de şey var. Böyle birkaç tane yemek yeme alanları, kahveciler, işte başka ne vardı ya? Boş. Hediyelik satan şeyler Boş falan. iş hiçbir şey yok. Anlatmaya çalışıyorum. Merak edenler var Eskişehir'de belki. Haller. Aynısı diyeceğim. Hatta Haller daha güzel. Haller'in içinde tam ortasında yemek alanların yemek yiyeceği yer falan da var. Burada böyle boş boş birkaç tane dükkan var. Üst katta tuvalet var. Alt katta yemek olan yerlerin kendi alanları var. 2-3 tane masası var. Çok böyle amşan bir şey yok zaten. Mesela sen şimdi otel burayı tavsiye eder misin? Ben etmem. Ben tavsiye ederim. Ben etmem. Zaten gezilecek hiçbir yer yok Ya neredeyse. o yüzden edilecekse ederim. O yüzden ederim. Bir de mesela şey de güzel. Havanın güzel olduğu zamanlarda ya şu an mesela ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Artık yine 2-3 tane görebiliyorsunuz. Bak orada burada da var. Yani her yerde masalar, sandalyeler var. Gelip böyle oturup insanlar güneşleniyor, rahatlıyor. Bir de böyle sokak sanatçıları falan çıkıyor mesela. Şarkı söylüyorlar, gitar çalıyorlar vesaire. Hani böyle çok hani şey rahat bir ortam oluyor yani. Böyle rahatlamak Akşam için daha vesaire kalabalık bu falan. arada ama. Bence bayağı güzel oluyor. Bu arada yaz akşamlarında da çok güzel oluyor yani. Hani böyle ne bileyim insanlar buradan bir şeyler alıyorlar, dondurma alıyorlar, işte beaver tails alıyorlar falan, oturup yiyorlar, sohbet ediyorlar. O yüzden bence güzel yani hani dışarıda vakit geçirmek açısından. Ya hatta benim şeyde dikkatimi çekmişti. Mesela akşam 8'den sonra hayat bitiyor diyorlar ya. Şimdi çoğu yer kapanıyor şimdi yalan yok ama mesela insanlar yine dışarıda oluyor. Mesela burası çok kalabalık oluyor. Evet. Yani mesela akşam 8'den sonra hayat bitiyor muhabbeti pek burada yok. Ama gerçi burası tam Ottawa'nın tam merkezi burası yani. Ondan kaynaklanıyor da olabilir. Bu şekilde. Tatlı olarak da bunu yedik. Buna da 10 üzerinden kaç veririm? Bunun üzerinden 8 veririm. Lezzetli, güzel. Ama fıstıklısına 10 üzeri 10 yani. Ben bunu daha çok beğeniyordum eskiden. Ben bunu çikolata sosuyla falan beğenmedim. Belki biz de yanlış aldık bilmiyorum. Ben maple dedim direkt. Bunu verdi yani. Beğenmedim. Beğenmedim dediğim güzel hani bu zaten kötü olabilecek bir şey değil Daha ama. güzeldi ama. Evet. Elif Hanım da son lokmalarını bitirdiğine göre yavaş yavaş kapatalım. Evet. Zaten saatte bayağı ettik herhalde Evet, ya. Ya şimdi Belki şey geçerken. diyebilirsiniz hani ulan sokak lezzetleri çekiyorsunuz, 4 tane şey çekiyorsunuz diyorsunuz da ama işte hepsinin arasında 10 dakika 20 dakika mesafe var. Bunların alınması var. Sonra bu setup var. Bayağı uzun Evet. sürüyor yani. Ya tabii biz de daha fazla çekmek istedik ya zaten yok. Yok yani çektiğimiz çok Ya fazla biz bir şey yok. bayağı düşündük bu arada ne çekilebilir falan diye. Zaten hani diğer videolarda hep söyledik buranın böyle kendine özgü çok yemek kültürü olan bir şey ülke değil burası. Daha çok işte hani çok göçmen ülkesi olduğu için farklı kültürlerin deyip ortak birleşimleri falan var. Onların yemekleri daha çok benimsenmiş falan.
Mesela ne bileyim butter chicken çok ünlü mesela hani genelde yiyorlar. Onun dışında yine Asya mutfakları işte ne bileyim Filipin Hint. mutfağı bilmem ne Hint mutfağı işte butter chicken Hint mutfağı Hı hı. zaten. Yani o tarz şeyler çok yaygın. Ha mesela bak bizim şu an videoda denediğimiz şeylerden hangileri Türkiye'de var? Mesela ben pretzel Türkiye'de görmedim. Bu beaver tail yok. Yani bunun gibi bir şey yok. Ben hiç Bunun gibi görmedim, bir şey yok aynen. daha doğrusu. Ha mesela Timbits var. Yalan yok şimdi. Ama biz onu da bilmiyorduk lokma gibi bir şey olduğunu. Timbits yok tabii direkt Timbits olarak ama lokmacı var yani bir sürü. Yani onun dışında Putin de yok yani Türkiye'de. Hani biz amacımız şeydi daha çok hani bilinmeyen. Hı hı. Mesela ben Kanada'ya gelmeden önce bu 4 taneyi bilmiyordum bu tarz şeyleri. Onları göstermeye çalıştık mesela öyle diyelim. Evet. Ha, belki daha fazla vardır yine. Ne vardı? Yani bilmiyorum belki Düşünüyorum, vardır. aklıma hiç Belki gelmiyor. vardır yani. Ha, bu arada varsa yorumlara yazın. Hani Hı hı. belki part 2'sini çekeriz. Bize de değişiklik olur. Zaten Ömer'le mesela dışarıda yemek istediğimiz zamanlarda böyle bize ekstra bir şey yük yani. Düşünüyoruz ne yiyebiliriz falan diye. Eğer Kanada'da yaşıyorsanız farklı şehirlerinde derseniz ki şu çok güzel işte deneriz yani. Niye denemeyelim? Bir de son olarak da şeyi söyleyeyim. Bunun fiyatını söylemeyi unuttum ben. 9 ya vergi dahil 9.60 mı 9.80 mi öyle bir şeydi yani. Pahalı Tabii bir de geldi. tip mip vermeniz gerekiyor falan filan. Ya vermesen de olur da videolarda olsun verirsin yani. Bu tip dahil miydi bu fiyat? Tip Verdiğin dahil 10 fiyat. dolar verdim işte. Hmm. Ha, fazla bu arada. Evet fazla geldi bana da Fazla birazcık. canım. Ama hep böyleydi zaten yani. Öyle miydi? Gerçi yani burada çok zam olayı olmadığı için en Yani. azından hani geleli mesela 9 ay oldu. 9 aydır aynı fiyatları falan görüyoruz. Belki 10 sent, 5 sent falan değişmiştir yani. Evet. O en azından yine güzel bir şey. Pretzel ne kadardı? Onu şey yapmadık, söylemedik. Pretzel o da yine vergi dahil o da 10 dolar falandır. 6 Yani 8.99 gibi bir şeydi. 7.99 gibi bir şeydi. Üstüne bir de işte hani vergisi, bir de yine 1 dolar da tip versen 10 dolar falan oluyor zaten. Ya en ucuzu Timbits'ti. Zaten orada tip sorulmuyor bile yani. Hani Evet. Tim Hortons olduğu için. Onun üstüne bir de vergiyi bilmem neyi kattığın zaman 3.29 falan öyle bir şeydi yani. En ucuzu oydu baktığımız zaman. Evet. Ömer buraya geldiğimizde garsonluk yapmaya başladığında itibaren tip verilip verilmeme olayına özellikle dikkat etmeye başladı. Çünkü Türkiye'de böyle bir kültür olmadığı için ben ilk geldiğimde yani kahvecilerden kahve aldığımda böyle hani take away kahve aldığımda falan tip falan vermiyordum yani. Çünkü niye vereyim? Türkiye'de hani o baktığınız zaman iş yeri müdürünün, iş yeri sahibinin sorumluluğundadır onun maaşını vermek, çalışanın maaşını vermek. Ama burada biraz şey gibi. Hani bak ben sana şu kadar para vereceğim ama zaten tipini de alacaksın gibi biraz daha bir mantık var yani. Çok büyük bir kültür gerçekten. Hani kimse size bir şey demez, niye tip vermiyorsun demez ama gerçekten ayıplayarak bakarlar yani. Bunu fark ediyorsunuz İçten zaten. içe ki ben de öyle yapıyorum zaten de. Ya zaten burada Kanadalılar genelde %15, bazen %20 hatta 25 veren de gördüm ben. Evet. Yani kişiye göre değişiyor. Ki bir de bizim müşteri portföyümüz çok şey de değil, böyle çok yüksekteki insanlar da değil ona rağmen. Orta segment değil mi? Yani tabii. Ama işte mesela böyle hani Orta Doğu'dan ya da işte başka yerden gelen insan genelde pek tip vermiyor. Kendi kültürlerinde de yok zaten. Tip muhabbetinde de şöyle %10 verilir bence ya. Ha, mesela ben şeyi sevmiyorum ama mesela bazı bir yerlere oturuyorsun adam çat diye %15 zorla verdirtiyor Evet. sana. Mesela. O çok kötü bir şey. Bazı yerlerde böyle yani. Ben- %15 zorunlu. Sana demiştim ya bir yere gittim. Neresiydi orası? Şey de öyle Japon bilmem nesi. Bir tane daha bir yer vardı işte. Neyse işte zorla yapan yerler de oluyor. Yani ya %10 verilebilir ama bu da opsiyonel olmak zorunda. Ya bir de şey mesela bu her zaman vermek zorunda da değilsin. Mesela bir yere gittin oturdun beğenmedin servislerini. Atıyorum güler yüz göstermediler. Ne bileyim kaba davrandılar ya da yemeği beğenmedin bir şey olmadı. Vermezsin yani bu tamamen şeye bağlı. Ama mesela burada servisten önce tip alma olayı da oluyor. Mesela şimdi bu Beaver Tails'da yani daha ben ürün almamışım. Direkt önüme koyuyor mesela. Ki bizim dükkanda da öyle. Yani yemeği daha vermeden önce yani daha önce ödeyip sonra aldığın için. İyi ki de kapattık ha videoyu. Vallahi. Evet. Birazcık dedikodu yapalım dedik. Öyle. Elif'in meşhurlu. Sadece öyle değil. Böyle de var. Evet öyle. Böyle. Öyle de böyle işte. Evet. Ben videolarda çok fazla böyle hani bir şeyleri gösterip işte böyle dediğim için Ömerciğim benimle çok dalga geçiyor. Ama nasıl gösterebilirim bir şey yani. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Evet. Sizi seviyoruz. Abone olalım. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Evet. Lütfen abone olun. Gerçekten desteklerinizi bekliyoruz. Biz de 1000 abone olsak var ya. Yokmuş. Ne yapacaksın? Çekiliş sözü var mı burada? Yok. 1000 abone olsak çok sevineceğiz sadece bu kadar. Evet. Çok sevineceğiz.
Bay bay.